Selanjutnya, lôn tanyong ngon biya bacut, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyang teuh nyang leubeh peunteng tabantu? Teunaga keureuja, tabantu teunaga keureuja bak takhanduri maulid bak rumoh mak tuan dan tabantu bak rumoh duka atawa ureuëng meuninggai atau meuninggai nèk teuh. Ya, nyang teuh nyang leubeh didahulukan? Oh, nyoe ka meu'en peurasaan. Nyoe ka hana-hana meu'oh. Jadi, i gampông khanduri maulid, i gampông taduek nyoe, taduek i gampông tuan teuh. I rumoh mak teuh na khanduri maulid. Ai, na magun-magun, na bantu-bantu. Nyoe sang peurtanyaan-peurtanyaan ureuëng inong. Ha, ai, na cruh campli ni tu tu. Ideh di gampông, itu nyoe nèk teuh meuninggai. Ideh pih na magun. Ha, nyoe peurtanyaan, ho göt kuwoe, peue kuwoe keudeh u gampông, kuwoe bak lôn jak bantu khanduri meuninggai nèk lôn, ataupun taduek inoe sajan laju mak tuan, tabantu gobnyan geukhanduri maulid. Meunyoe tanyong bantu mandua göt. Meunyoe teuh tapeubuet, nyang teuh nyang han karu. Ha. Ha? Jeuet meunan tajaweueb, ha? Ha, nyang teuh nyang han karu. Ha, meunyoe teukeudi tawoe u gampông tabantu nèk, bak rumoh nèk meuninggai, hana peue-peue, hana soe meupat, hana karu, hana jak kheun pula, hana jak kheun pulet, woe ju. Tapi meunyoe teukeudi bak tawoe, mita-mita alasan, nyang trok keudeh éh-éh keudroe, tanyoe beugabuk di inoe, mulod beudaya takhanduri, ureuëng nyang tidur rapan na jih, atau jadi khanduri ka iwoe u gampông. Ha, nyan meunyoe teukeudi kana ureuëng peugah haba, bèk neujak taho. Neuduek ju batèe neupéh, neutumpéh. Ha. Nyang keulhèe, "Assalamualaikum, Abiya." "Waalaikumsalam." Dalam sembahyang tageureuhem secara sengaja dan dalam watèe sujud, pruet aneuk gaki hana trok bak musala ketika, hana trok bak musala ataupun bak tika sembahyang. Kiban huköm nyan? Geureuhem dalam sembahyang secara sengaja, neuteubiet suara bateue nyan. Kecuali barô han bateue, tanyoe teungoh, meunyoe teukeudi, teungoh tabaca Fatihah ataupun teungoh tabaca rukon qauli. Meunyoe hana tageureuhem, han teubiet lé su teuh. Han tateungoh baca lé, nyan geureuhem ala kadar, 'et jeuet baca ka seb 'et na. Ha, tapi meunyoe teukeudi tajak geureuhem lom, hana peureulèe lé nyan han jeuet. Han jeuet tabaca rukon qauli tapi nyang sunat. Ha, tageureuhem teuk, contoh tabaca doa iftitah ataupun bak tabaca tahiyat awai. Ha, gata mareh ka han jeuet tabaca. Meunyoe han tageureuhem han jeuet tabaca, nyan bèk geureuhem. Beutôi. Geureuhem larangan. Sedangkan nyang tanyoe lakukan perintah yang tidak dikatakan dengan kewajiban. Ha, oleh nyan, nyang saboh treuk nyang menyangkut ngon nyan, tasujud lé geutanyoe hana teudong aneuk gaki. Aneuk gaki teuéh, lagèe meunyoe ureueng kheun putra, lagèe iték meulangue meunyoe keu ureueng tuha. Ha, lagèe gaki iték. Ha, nyan meunoe. Anjeut, pakon han sép rukon anggota sujud. Ha, jadi tanyoe tika sujud nyan aneuk gaki beuteudong lagèe. Ubé-bé nyang teudong. Ha, sit tapeudong dulu. Nyan nyang teukeudi tapeudong dari ma aneuk gaki, ha, dari aneuk gaki rayeuk sampai aneuk iték, nyan payah tapeugah-peugah meunoe. Nyan hana han droe dulu. Ha, droe nyoe han droe jih. Dah nyang jeuet idong ka keudong jih, nyang sama lagèe nyan jaroe nyoe. Nyoe meunoe idong. Dua aneuk idong mantong ka jeuet. Mami teukeudi beutrok iték-iték ka lheueh meunoe bah. Artinya, dilakukan yang mampu, kecuali ureueng tari aneuk gaki. Ha, ka hana ureueng tari aneuk gaki, kecuali na geumè bak geutam.